2012-мӗш ҫултанпа Чӑваш наци радиовӗн паллӑ журналисчӗ Владимир Егоров ертсе пыракан «Иксӗлми ҫулкуҫсем» конкурс халӑхӑмӑр пултарулӑхне чӑннипех ҫӗнӗ шая ҫӗклерӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче чӑвашӑн чи маттур юрӑ-кӗвӗ ӑсти Шупашкара фестиваль концертне пуҫтарӑнчӗ. «Иксӗлми ҫӑлкуҫсем» массӑллӑ информаци хатӗрӗсен хушшинче йӗркеленӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсен конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи Владимир Егоров несӗлӗмӗрсен юрри-кӗввине ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратас ӗҫре вышкайсӑр пысӑк тӳпе хывать. «Иксӗлми ҫӑлкуҫсем» кӑларӑм конкурс эфира уйӑхра икӗ хут тухса тӑрать. Унта Чӑваш Енрен, Мари Элтан тата Тутарстанран пурӗ 28 ушкӑн хутшӑннӑ. Вӗсен пултарулӑхӗпе радио итлекенсем хаваспах паллашрӗҫ. Хальхинче юрӑ-кӗвӗ Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗн сцени ҫинче янӑрарӗ. Юратнӑ конкурс фестивальне фольклор ушкӑнӗсем те, вӗсен тӑванӗ-хурӑнташӗ те йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Пирӗн ӗнтӗ ушкӑнри ҫынсем улшӑнсах пыраҫҫӗ, ваттисем тухса пыраҫҫӗ, ҫамрӑккисем хутшӑнса пыраҫҫӗ. Паян эсир мӗнпе савӑнтарасшӑн? Эпир ӗҫкӗ юррипе, хӑна юррипе савӑнтаратпӑр. Юхӑм шыва хирӗҫ юрӑпа тухатпӑр. Эпир хамӑр тӑрӑхри юрӑсене юрласа паратпӑр паян. Малтан фойере кӑтартатпӑр хамӑра, кайран вара сцена ҫине тухатпӑр. Пирӗн коллективра пӗр 20 ҫын патне. Вӗсем пирӗн ӗҫлеҫҫӗ тӗрлӗрен вырӑнсенче. Аслӑраххисем те пур, ҫамрӑкраххисем те пур, ача-пӑча коллективӗ те пур. Республикӑра фольклор ушкӑнӗсем сахал мар. Вӗсенчен чылайӑшӗ халӑх ятне илнӗ. Ӑна тивӗҫмешкӗн нумай тӑрӑшмаллине конкурса хутшӑнакансем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫав шутра Чӑваш Ен тулашӗнчен фестивале килнисем те. Паян эпир хамӑр енчи туй юррисене, ташшисене ташласа кӑтартасшӑн. Репертуарта пирӗн туй юррисем пур, ҫӑнӑхта юррисем, улахсӑри юррисем пур, салтак юррисем те пур пирӗн. Вот тата тӗрлӗ такмаксем пур и тата ӗлӗкхи халӑх юррисем пур. Конкурсӑн фестиваль концертне хутшӑннисене пурне те дипломсем парса хавхалантарчӗҫ. Пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ тапсах тӑтӑр терӗҫ уява хутшӑнакансем. Проект авторӗ Владимир Егоров вара ҫакӑнпа лӑпланса ларасшӑн мар. Кӑларӑма малашне республика тулашӗнчи фольклор ушкӑнӗсене татах та анлӑрах хутшӑнтарасшӑн. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.